Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gurang-gura. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ponso, apay nga nakarupangetkayo a simmangpet kadagiti kakaduam? Ibusenmi koman dagiti politika, Busor, ngem nakaballasiwda iti karayan. Ay, dagiti manen kapulian ni Berto ti dakdakamatem. Ania pay ngay? Immadakda manen iti kabakiran a paganupan kadagiti balang nga ayup. Ket saanyo ngamin nga palubosan ida nga umadak idiay kabakiran? Isu ngarud, a no adda makitami a nadursok nga umadak, panaenmin. Isu pay a mangibus iti maanupan idiay kabakiran. Rumbeng laeng, a. No mabalin koma nga ibusen ti pulida, ket ibusentayo, a. Dumanontayo unto dita. Awan papananna no di maibus ti pulida. Nabiitkayo met a napan idiay kabakiran, lakay. Awan met ti naanupanyo. Adda idiay ti kapulian ni Ponso, baket. Naranggas dagiti a puli. Agumda. Uray a, no awan ti dinangranda kadakayo. Awan met ketdi. Naimbagak kadagiti kakadua a sumalogkamin tapno maliklikan ti ranget. Mayat sa met no pumanawtayo laengen ditoy. Kuna ti kabsatko nga adda kano bakante a trabaho idiay Minasan. Mayat ngata idiay Minasan? Nabayagda metten idiay. No madi, di nagawidda koman ditoy lugartayo. Pagpampanunotak pay, baket. Maymayat idiayen, ngem ditoy a nariribuk. Adda mangiparit iti pagbiagan ditoy. Ibagada a kukuada ti public land. Apay no bilenem dagiti kakaduam, ta inkayo ambusen ti puli da Berto? Tapno awan ngay ti kaagawtayo iti kabakiran. Dayta ngarud ti planomi kadagiti kakaduak. Ni Berto ti raraeman dagiti kapulianda. Ngem no mapukaw daydiay a Berto, ay, awanen a ti kainnagawtayo idiay kabakiran. Addan dayta a planomi. No sadino man ti pakakitaanmi kenkuana, panaenmin iti pana nga adda sabidongna. Rumbeng laeng a di. Saan koma a napukaw ti anakta a lalaki no saan a pinnana dagiti kapulianda. Saan pay met ketdi a kumpirmado no isuda. Awan sabali nga atapek no di isuda, Ponso. Naiwakwak pay laeng ti pana iti bagi ti anakta a nasarakan ti kakadua. Ala, saanmon nga ipalagip ti nakaam-ames a pasamak. Ad-adda a masairak. Pumanawtayon san ditoy. Ta adda nangidanon kaniak a pabasolennatayo ti puli ni Ponso. A datayo kano ti nangpatay iti anakna. Apay a datayo ti pabasolenda? Saantayo met a kas kadakuada karanggas. Diak man ammo. Ngem kunada nga ambusendatayo iti aniaman nga oras ken iti sadinoman a lugar. Kaanotayo ngarud a pumanaw? Amangan no makitadatayo ket ambusendatayo a dina oras. Adda binilinko nga agwanawan iti dalan nga agturong ditoy. Kasano no aduda? Saantayo ngata a maisagmak? Imbag koma no saan nga ubing pay ti anakta. Imbag, ta adda idiay siudad ni Rhea nga anakta. Idiay nga agad-adal. Saan a mairaman. Nagnunumuanmi kadagiti kakaduak a saedenmi da Berto idiay lugarda. Ket kaanokayo ngay a mapan? Anak, magagaranak a makabales ngay iti daydiay a puli. Saanka unay nga apurado. Masapul a pulido ti amin, sakbay a maisayangkat ti plano. Ania pay aya ti planoenyo? Ammom met, nalaing iti ranget daydiay a Berto. Dimo ibagbaga a nalalaing ngem sika daydiay a Berto, Ponso. Saan nga iti kasta, ngem adda paglainganna. Adda met kaniak. Tapno dina maaramat ti paglainganna, Masapul a lib-atenyon a. Talaga a kasta ti aramidenmi. Masapul a siribanyo daydiay a Berto. Awan papananna no di maabak daydiay a Berto. Mapasag inton dumteng ti aldaw. Wen a, isu a masapul a saedenyo dagiti ammoyo a dalanda tapno dida makalisengay. Awan pay ti rumrummuar kadakayo. Amangan no masalamaanyo ti puli da Ponso. Innak pay bumulod iti kabalio nga aramatentayo a pumanaw ditoy. Apay a bumulodka pay? Adda met kabaliotayo. Madlaw dagiti kabusor dagiti kabaliotayo. Sigurado a pagaramidandatayo iti dakes. Maawatakon ti kayatmo a mapasamak. Masapul nga iremediotayo tapno maguped ti guranggura ti pulitayo ken ti puli da Ponso. Idi pay dayta a guranggura a tinawidtayo pay kadagiti apongtayo. Gapu laeng dayta iti daga ken kammali nga atap. Agpabasolda lattan a dida pay napaneknekan no datayo ti akin-aramid wenno saan. Agkakappiatayo koman tapno awan ti maaramid a ranget no kasdiay nga agsasabattayo iti dalan. Kayatka a makasarita, Rhea? Ania kadi ti pagsaritaantayo, ma'am? Adda nadlawko, ngem saanak a sigurado. Nakitak ngamin a pasaray umasideg kenka ni Max. Mangliklikka a kasla kabutengmo. Agyamanak no nadlawyo dayta, ma'am. No kas pangarigan adda mapasamak kaniak ditoy siudad, awan sabali a maatap no di isu. Ha? Apay a nasaom dayta? Agginginnura ti klanda ken ti klanmi, ma'am. Maysakayo kadagiti biktima ti clan war no kasta. Wen, ma'am. Nairana nga maysa laeng a pagadalan ti naginrolanmi. Padasenkayo a pagkappiaen tapno saan nga agtultuloy dayta a clan war iti lugaryo. Dayta ti tartarigagayan dagiti dadakkelko, ma'am. Naumadan iti guranggura a mapaspasamak idiay lugarmi. Kasaok met ni Max. Padasek nga allukoyen a maisardeng koma dayta a clan waryo. Saan, ma'am. Amangan no ibagana a nagpulongak kadakayo. Ad-adda nga agungetda kadakami. Dika agdanag. Saanak nga agpadlaw nga adda ammok maipapan iti guranggura ti puliyo. Pinaayabanka ditoy opisinak, ta kayatka a makasarita, Max. Adda kadi parikut kadagiti gradok, ma'am? Medyo ngarud, barok. Mabalinka nga agpatulong ken ni Rhea no dimo maawatan ti dadduma. Nalaing ni Rhea. Nagatap met kaniak, ma'am. Pulos a diak maasitgan. Adda kadi makagapu no apay a kabutengnaka? Agkalaban dagiti pulimi, ma'am. Kayatyo kadi nga agtultuloy dayta a guranggura ti puliyo? Diak kanunongan ti clan war, ma'am. Mairamramankami nga agtutubo. Apa dagiti apongmi, mairamramankami. Dayta ti pudno. Madi no agtultuloy dayta a clan waryo. Maymayat met laeng no agkappiakayo. Adu payen ti pimmanaw idiay lugarmi gapu iti dayta a clan war. Irugiyo ken ni Rhea. Agkappiakayo ditoy siudad. Tarigagayak koma met dayta, ma'am. Ngem madlawko a kabutengnak. No adda mapasamak ken ni Rhea ditoy siudad, awan mapabasol no di sika, ta sika laeng ti kabusor ti pamiliada ditoy. Ania kadi ti makagapu ta kabutengmo daydiay a Max? Panagkitak kenkuana ket nasingpet met. Saanmo nga ammo ti linaon ti pusona. Saan kadi a ti natalna a danum iti karayan, ket isu ketdi ti adalem a pakalmesam? Ngem mano a bulan a kaadalanta? Ket awan met makitak a madi nga aramidna. Natalna met iti uneg ti pagadalan. Agginginnura ti pulida ken pulimi. Kabilangkayo kadi kadagiti puli nga adda guranggurana iti tunggal maysa? Ay, kasta ngarud. No kaano ngata a maguped dayta a gurang-gurang. Ay, narigat dayta, gayyem. Adda nakaadalak idi iti maysa a seksion. Saanda a simrek, gapu ta nagawidda. Napanda kano timmulong iti clan war da? Mailunod ngamin ti saan a tumulong no adda clan war. Ania? Imbag man ta nagawidka. Damagko nga agad-adal kano met idiay siudad ti anak ti kabusor. Dimo kadi makitkita idiay? Saan met, Ina. Sabali siguro a pagadalan ti ayanna. Adu met ti pagadalan idiay siudad. Masapul a pasagem daydiay nga anak ti kabusor. Ngem, Ina, agduma ditoy ken idiay siudad. No makapatayka idiay, mabaludka. Agadal ti gagarak idiay siudad, saan a makipinnatay. Diak kayat ti mabalud. Apay, takrotka? Imbes a sika ti mangitandodo iti pulitayo. Apay, ipakitam ngarud a sika ti nagaramid iti krimen. Uray saan a makita ti tao, ta makita ni Apo Dios. Kabutengko ti mauram idiay impierno. Ha? Apay, nakitamon aya ti impierno a kunada? Diak kayat a makita, Ina. Isu a mabutengak nga agaramid iti maikaniwas. Nalabes sa met daytan. Pudno dayta. No dida mapan tumulong, mapabasolda no maabak ti kapulianda. Talaga kadi a mailunodda no adda mapukaw a kapamiliada? Wen a, no dida napan timmulong a nakiranget, kargo pay ti konsensiada no adda mapapatay a kabagianda. Ay, nagrigat metten ti kasta. Isu a pangaasim ta dinak sinsinaan. Idiay boarding house man, wenno ditoy pagadalan. Kabutengmo? Amangan no iramannaka iti gura ti kapuliam? Dayta ti pudno. Isu nga inton umay a semestre, saanen a ditoy ti pag-enrolak. Narigaten. Darasem ta kumuyogka kadagiti babbai a sumalog. Saan nga an-anuen ti kabusor dagiti babbai a sumalog ditoy lugartayo. Wen, Ina, adda kinatulagko a kaduak a babai a sumalog ita. Sumarunokami kada tatangyo a sumalog. Iyawagkonto kenka no kaanokami nga agpasiudad. Maymayat nga agpayso no mapantayo amin idiay siudad, Nang. Ag-apply ni amayo idiay Binasan a kas ken ni angkelyo. Ngem ti agyantayo ditoy. Asino ti mangidaulo iti clan-tayo, Ina? Agpilida ti agkabannuag a napigsa ken nalaing tapno idauluanna ti sumaranget no adda umay rumaut. Max, ibilinko a no makitam ti anak ti kabusor idiay siudad, pukawemon! Ala, Ina, sumalogakon. Amangan no makalabasen ti bus a pagluganak. Ne, adda pay met sumaruno a lumabas no makalabas ti umuna. Diay bilinko, wen? Laglagipem a kanayon, wen? Saanko ngarud a makitkita ti dakdakamatenyo. Ta idiay laeng pagadalan ti pappapanak. No malpas ti klasemi, agawidak a dagus iti boarding house-ko. Isu ngarud nga ibagbagak met a no makitam. Saan kadi a napateg kenka ti kabsatmo a pinukaw dagidiay a puli? Kunada met a saan nga isuda ti akin-aramid. Ken awan pammaneknektayo nga isuda, Ina. Isakitmo dagiti kabusor? Saan, Ina. Kumuyogak kadagiti kakaduak a babbai a mapan idiay terminal ti bus. Narigat ti aguray ditoy kalsada. Ta amangan no adda lalaki nga agur-uray ditoy. Amangan no kabusor. Addaakon ditoy kalsada. Agurayak iti bus a lumabas ta paraek. Saanakon a mapan idiay terminal. Ne, apag-isu, addan sumungad a bus. Paraek, bareng saan pay a napunno. Siniasak. Adayta, nagsardengen. Umuliakon. Maysa laeng a tugaw ti bakante. Ket ni Rhea ti nakatugaw iti arpad ti bakante a tugaw. Saanka a tumakder. Saanka nga an-anoen. Agstandingak laengen. Wenno saan, rummuarak. No rummuarka, amangan no masalawnaka ti... Ti kapuliam? Ha? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gurang-gura. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, agkabusor ti puli da Ponso ken Berto. Pabasolen da Ponso a ti puli da Berto ti nangpapatay iti maysa nga anakda. Kayat ti puli ni Ponso a pukawen ti puli ni Berto. Ket tapno makaliklik da Berto iti riribuk, nagplano dagitoy a mapan iti siudad. Iti maysa nga aldaw, saan a naigagara a nagkalugan iti bus ti anak ni Ponso ken ti anak ni Berto. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gurang-gura. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Saanka a tumakder. Saanka nga an-anoen. Agistandingak laengen. Wenno saan, rummuarak. No rummuarka, amangan no masalawnaka ti... Ti kapuliam a managdakdakes. Agtugawka laeng dita ayanmo. Ta agtugawak met iti arpadmo. Dika pagaramidan iti dakes. Adu ti tao ditoy. Diak kayat ti mabalud. Saanka a makaliklik nga agpayso no pagaramidannak iti dakes, ta adu ti tao a makakita. Isu nga agkalmaka laeng. No agkabusor man dagiti dadakkelta, awan gapuna tapno uray data ket agkabusor met. Pudno kadi ti ibagbagam? Saanka kadi nga agkintayeg no kanayon ti rinnupak dagiti kapulianta? Dimo kadi kayat a maguped ti gurang-gura iti nagbabaetantayo? Pudno ngata ti ibagbaga daytoy a tao? Apay a dika sumungbat? Kayatmo kadi a maguped ti gurang-guratayo? Hello, gayyem. Nakaawagka met. Addaak iti bus. Pangaasim ta umaynak sabaten idiay terminal. Apay nga umayka sabten? Sigud met a saanka nga agpaspasabat a. Basta, kasapulak ti kaaddam. Saankon nga ibaga kenka ti makagapu. Ibagakto inton agkitata. Sige man laengen. Adda kadi pasarabok? Ammok a magustuam ti littoko wenno bunga ti ratan. Adu ti innalak. Sige ngarud, umayakon. Agurayak idiay terminal. Agyamanak, kasapulak ti kaaddam idiay apaman a makasangpetak. O sige, dika agdanag, ta sabtenka, friend. Dandani siguro itan ti anakta idiay siudad. No la ketdi ta nakalugan a dagus, sigurado, dandanin makadanon idiay. Kaano kadi met a sumurottayo idiay? Adda met nabulodko a kabalio a pagsakayantayo. Adda ti akinkabalio idiay baba. Alaennanto ti kabaliona apaman a makasangpettayo idiay. Ay, sapay koma, ta saannatayo a masalamaan dagiti kabusor idiay dalan. Adda nakaibaga a kanayonda kano iti madalanan a bumaba. Kasanotayo ngaruden? Saantayo kadin a matuloy? Insaganaak ti amin. Masdaawdanto no awantayon. Ngem kasano? Ania a panagsagana ti inaramidmo? Rhea, agriingkan. Addatayon ditoy siudad. Nairiddepmo, a. Sige, dumsaagtayon. Nakaridepak gayam. Itay pay a. Nairidepmo, kalpasan nga adda kinasaritam iti cellphone-mo. Ti kaadalanta ti kinasaritak. Nangngegko ti imbagam. Kabutengnak kadi? Isu nga agpasukonka iti kaadalanta. Sige, bumabaakon. Ne, inayadam ti bumaba. Saanka nga agdardaras. Dika met kamaten. Ay! Oh, kunak ngamin nga inayadam. Ne, kagliska la ket ngarud. Agurayka, ta tulonganka. Ania kadi ti inaramidmo iti gayyemko, sika, Max? Mangayabak iti pulis. Imbagak a kumpet iti imak ta tulongak. Ngem dina met kayat, nagdardaras metten. Annayko, nailigusan ti sakak. Ania ti napasamak? Ay. Tultulongak, ta naikaglis iti dumsaag. Nailigussa ti sakana. Naligos? Wenno induronmo? Agkabusorkayon sa met! Naipagalisak gayyem. Madi ti panagdisok iti baba, napandagak ti sakak. Ay, kunak la ketdi no dinangrannaka ni Max. Pagtinulonganta. Sige, ilutek ti sakana. Bareng agsubli ti sigud. Sige ngarud, aramidemon. Ponso, dikay kadi manen mapan agsaed idiay dalan? Saan man. Mapankami kalpasan ti pannangantayo. Ket innak ngarud ibaga nga isaganadan ti makan tapno mangantayon. Agawaam ngarud a, amangan no lumabasda ket saanmi ida a masalamaan. Ibusenyo ngarud ida. No adda la ketdi makitayo, saanyo a palabsen ti gundaway. Uray saanmo nga ibaga, dayta ti aramidenmi. Ha, ay, pakaragsakak a no adda marsing iti puli daydiay a kabusor. Dida la ketdi namnamaen nga adda mangsaed kadakuada. Ta nabayag nga insardengmi ti napan nagsaed. No apay met ngamin a nga insardengyo ti agsaed? Kasano? Ket inton agsaedkami, ti met kaduak ti marsing. Ngem ita, masiribkamin. Awan la ket ti marsing kadakami. Manglimlimotayo tapno didatayo madlaw dagiti kabusor. Masapul kadi pay? Tapno awan mapasamak kadatayo. Manglimlimoak kas babai tapno dida pagarupen a siak ti lumabas. Masapul a manglimlimoka met tapno didaka dangran. Sabagay, no madlawda a siak ti asawam, sigurado a dangrandak. Isu ngarud a masapul a manglimlimota. Maliklikan pay ti ranget no didata la ket ti mabigbig. Sige, kasta ti aramidentayo tapno awan mapasamak a ranget iti nagbabaetantayo kadagiti puli ni Ponso. Kapilitan nga agpaldaak, ken siak ti mangawit kadagiti dadakkel a shoulder bag. Inton makadanontayo idiay ayan ti kabalio, darasentayo tapno makadanontayo dagus iti kalsada a pagurayan iti bus. Isu gayam nga adda nakitak a guma a maskara nga adda atiddog a buokna. Babaen ti maskara, didak mabigbig. Ipagarupdanto a babaiak. Ket, kumusta ngay ti napananyo, Ponso? Adda kadi met la lallaki a narsing idiay dalan? Awan met ti limmabas idiay dalan a lallaki. Panay met babbai ti limmabas. Timmakrot kadi dagiti lallaki iti puli ni Berto? Apay ngay a didan agparang? Nalabit a nagbutengdan kadatayo. Dida payen mapmapan idiay kabakiran manipud kinamatmi ida. Ket kasano ngaruden ti natay nga anakta? Dita kadin maibales? Kuna ti maysa a nakasaritak nga adda nakitana a pana a kaarngi ti pana a naiwekwek idi iti bagi ti anakta. Armas kadi ti puli ni Berto? Saan kano met. Kaarngi ti armas dagiti dayo a mangnganup. Dagiti aggapu iti sabali a bantay. No kasta, taga iti sabali a bantay ngarud ti nakasalaw idi iti anakta. Nalabit a kasta, nakita ngamin ti kaduatayo ti pana dagiti taga-sabali a bantay. Kasdiay latta ti itsura ti panada. I-relax-mo ti sakam ta iguyodko. Masapul nga agsubli ti naligus. Max, siguradoka nga ammom ti agilot? Ammok met bassit. Nagsakit. Saan ngata a kumaro no iguyodmo? Basta saanmo nga ipatangken ti sakam tapno mayat ti resultana. Tapno maisubli ti naligus. Sige, a, ta iguyodkon. Oh. Oh. Maiyunnatko met nga agpayson. Nagsakit unay itay. Isu a narigatanka, ta medyo nag-cramps ngamin ti muscle ti butoymo. Timmangken ngamin, gapu iti madi a panagdisso. Oh, nakagin-awaka kadi iti panangiguyodna iti sakam? Wen ngarud, nagsakit unay itay. Agyamanak unay, Max. Awan aniamanna. Ala, agtaksikayon a mapan iti boarding house-yo. Amangan no maliguska manen. Ket sika, papanam metten? Itulodkay koma. Ngem sigurado a mabuteng ni Rhea kaniak. Sige, ta innak metten. Kunak la ketdin no ania ti aramiden ni Max kenka itay. Dinardaraasko ngamin ti bimmaba. Naigalisak. Napandagak ti maysa a sakak. Isu siguro a naligusak. Ngem, nasingpet met gayam ti kabusoryo. Saan ngata nga agin-agin laeng tapno makaasideg kaniak ket maaramidna ti madi a panggepna? Dayta ti saanta nga ammo. Adda latta amakko. Amangan no lib-atennak inton asidegkamin iti tunggal maysa. Sabagay, adda nga agpayso ti tao a nalaing nga agpammarang. Masapul nga agannadak. Ania ti ammok ngay no agpampammarang laeng? Kumusta ti sasaadenyo idiay lugaryo? Adda kadi manen napasamak a clan war idi nagawidkayo daytoy holiday? Awan met ketdi, ma'am. Nauman da tatangko iti ranget. Pimmanawdan idiay lugarmi. Maymayat ti lumiklik iti riribuk. Ngem maymayat koma no agkappiakayon. Dayta met ti tartarigagayak, ma'am. Kappia ti tunggal puli ken tribu. Awan koma ti gurang-gura iti tunggal puli. Padasek a kasarita ni Max. Bareng maisardeng ti guran-gura ti puliyo ken ti pulida. Ti laeng problema, ket ti kapulianmi a nabati idiay lugarmi, ma'am. No siguro agkappiakayo, in-inutda met nga agkappia. Makitada ti pateg ti panagkakappia. Mano a lawas a padpadaananmi daydiay a Berto. Ngem awan met gayamen ti pamiliana dita masakupanda. Ania? Awanda dita masakupanda? Napananda ngay? Dayta ti saantayo nga ammo. Nagur-uraykami iti angin. Awan gayam daydiay a Berto. Nagbutengda ngata kenka? Ha? Takrot met gayam diay awanan bain. Naibagana kano a nauman iti rinnupak. Ti kunam ketdi a ket takrot. Naglibas a pimmanaw. No aso koma ket imbaagna ti ipusna a pimmanaw. Ha? Sabagay, sayang laeng ti bannog ken panak para kenkuana. Kumusta ngay ti nag-applyam iti trabaho, lakay? Naalaak, baket. Maysaakon a minero. Ay, yaman pay, Apo. Imbag ditoyen ta awan ti kabusor. Aglakoak met iti komporme tapno adda met pagsapulak. Adda kenka dayta. Adda met pagpuonam ti naglakuanta iti bakatayo sakbay a pimmanawtayo iti lugartayo. Mangkitaak iti abangantayo a pagpuestoak nga aglako. Sapay koma ta mayat a gasat ti agur-uray kadatayo ditoy. Agtalektayo iti kaasi ti Apo. Dinatayo la ket baybay-an, ta saantayo met a dakes a tao. Inton bigat, mangrugiakon nga agtrabaho. Kumusta ti lugaryo, Max? Nagkappiakayo kadin? Imposible a mapasamak dayta, ma'am. Nabayagen nga adda guranggura dagiti apong ken dadakkelmi. Dimo kadi kayat nga agpatingga dayta a guranggurayo? Kayatko la unay, ma'am. Diak kayat a pati annakkonto ket agtultuloyda nga agraranget. Nasayaat dayta a tarigagaymo. Maymayat met laeng no agkakappiakayo. Ania ti mabalinmo nga isingasing tapno agsardengen dayta a guranggura? Ikagumaak a patinnagen ni Rhea, ma'am. Ha? Patinnagen? Ania ti kayatmo a sawen? Agayatak kenkuana, ma'am. No maayatnak, agbalinkami a maymaysa a pamilia. Saanto met siguron nga agraranget pay dagiti dadakkelmi. Sige, barok. Tarigagayak ti panagballigim. Padasek latta met a kasarita ni Rhea. Kumusta ti sakam, Rhea? Mayaten, Max. Pangaasim ta dinak koma dangran. Nagkaadalantan idiay lugartayo. Idi koma pay a dinangranka no adda gurak kenka. Ha? Awan guram kaniak? Nabayagen nga agkitkitata. Adda kadi pay la butengmo kaniak? Mapabasolnak kadi? Saanak pay a nakiraman iti aniaman a rangetda. Saan koma a pati datayo ket agraranget met, ta kaasi ti agbalin a pamiliatayo. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Guranggura. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, tapno maliklikan ti ranget, nanglimlimon ni Berto a kas babai tapno makapanawda idiay lugarda a saan a mabigbig ti puli da Ponso. Iti met pagadalan, nagsarita da Max ken Rhea. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Guranggura. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nabayagen nga agkitkitata. Adda kadi pay la butengmo kaniak? Mapabasolnak kadi? Saanak a nakiraman iti aniaman a rangetda. Saan koma a pati datayo ket agraranget met. Ta kaasi ti agbalin a pamiliatayo. Nauma da ama iti ranget. Isu a pimmanawda idiay lugartayo. Awandan idiay lugartayo, kunam? Dayta ti pudno. Didan kayat ti makiranget pay. No kayat da tatangmo a bukodan ti kabakiran, ipabus-oyda kanon. In-inutek ida nga allukoyen a lipatenda koman ti gurada kadakayo. Maallukoymo ngata ida? Ikagumaak dayta, Rhea. Ania kadi ti pampanunotem, anak? Kasla mariribukanka met? Imbaga ni Max a kayatna nga agkappia ti pulitayo ken pulida. Ha? Agkitkitakayo iti anak dagidiay a naranggas? Ladingitek no saanko nga imbagbaga, Nang. Diak kayat nga agdanagkayo. Agkaadalankami pay iti unibersidad. Awan kadi ti nadlawmo a madi a tignayna kontra kenka? Awan met, Nang. Nairana a nagkalugankami iti bus idi naggapuak idiay lugartayo. Ket awan ti nadlawmo a madi a tignayna? Awan, Ina. Idi dinardarasko a bimmaba iti bus, naigalisak. Napandagak ti sakak. Tinulongannak. Inilotna ti nailigos a sakak. Saan ngata nga agpampammarang laeng? Dayta ti atapko idi damo, Ina. Masapul nga agridamak. Kaam-ammok nga agkaadalan gayam ti anakta ken ti anak da Ponso. Ania? Imbag no saan a dangaranna diay a putot ti naranggas. Naibagana kano a kayatnan a gibusan ti gurangguratayo. Dina kano kayat a mairaman ti agbalin a pamiliana iti nabayagen a guranggura ti pulitayo. Dayta met ti tartarigagayak. No agpayso koma dayta nga imbagana, nagsayaat koman. Ania ngata ti pamuspusan tapno aggibus ti susik iti nagbabaetantayo? Natangken ti puso daydiay a Ponso. Isu a diak la ammon. Agumda. Naranggasda. Masdaawak ngarud. Napudno ngata met laeng ti anak ni Ponso a ni Max iti ibagbagana? Ngem nakuna ni Rhea a tinulongan kano ti anakda ti anakta idi naigalis. Saanmo kadi a naammoan no sadino ti nagbakwitan da Berto a takrot? Saan met nga ammo dagiti nagdamagak. Ti pagsiddaawak, addakami idiay dalan iti aldaw nga imbagada nga ipapanawda. Awan met ti sabali a pagnaanda. Kasano ngay a diyo nakita ida? Burburtia ngarud kaniak no kasano a nakalabasda a saanmi a nakita. Amangan met no nakaturog dagiti kakaduam idi limmabasda. Adda latta nakariing no iti rabii. Isu a masdaawak no kasanoda a nakalabas. Dimo ibaga a kasda laengen a limmabas. Wah, adda ngata anting-anting daydiay a tao? Pagkunaam met nga adda anting-antingna. Una, ta no ambusenmi ida, adda marsing kadakami. Idinto ta awan kadakuada. Ita, nakapanawda a saanmi ida a nadlaw. Adda sabong dita tugawmo. Asino ngata ti nangikabil? Saan ngata nga adda laeng nakalipat? Kitaem a. Oh, adda note a naikabil. Adda nga agpayso. Basaek man. "My peace offering for you, my sweet lady." Naganasen, sweet lady kano? Ay, imbag man. Asino ngata ti nangikabil ditoy? Addan atapko. Peace offering, kunana. Kayatna a sawen, sigud a kaapam wenno kabusormo. Ni kadi Max ti dakdakamatem? Isu laeng ti kaapa ti pamiliam. Saan kadi? O, di ni Max. Inaramidmo kadi ti singasingko nga aramidem? Wen, ma'am. Sapay koma ta agballigiak. Awan papananna no di rumukma ti riknana kenka, no kanayonmo a sagutan iti puraw a sabong. Nakitak nga immisem idi nabasana ti note, ma'am. Ibagam a peace offering tapno matignayto ti pusona. Inaramidko dayta, ma'am. Ket agyamanak iti singasingyo. Saan ngamin a rumbeng nga agtultuloy ti saan a nainkalintegan a nabangonanyo nga ugali ti appo ken dadakkelyo. Saanmo kadin a kagura ni Max? Saanko met a kagura. Adda laeng amakko kenkuana. Ta amangan no pagaramidannak iti dakes. Iti kaaddayo ditoy siudad, awan kadi ti madlawmo a madi a gandatna kenka? Awan pay met ketdi, ngem adda laeng amakko. Nasingpet met ti panagkitak kenkuana. Ngamin, tinulongannaka idi naigaliska. Inilotna ti sakam. Matikawak ngarud. Binaybay-annak koman idi naigalisak. Ngem saan met. Ita, inikkannaka pay iti sabong a peace offering kano. Nabawasan met ti amakko kenkuana manipud tinulongannak. Ala, sapay koma ta agkappiakayon. Naksayan kadin ti butengmo kaniak? Ammo ti Dios a dika mabalin a saktan. Ladingitek no kinabutenka iti kallabas. Dika mapabasol no kasta man ti nariknam. Ngem, agkiddawak koma kenka iti maysa a pabor. Ania kadi dayta a pabor, Max? No mabalin koma, maisardengan ti guranggura iti pamiliatayo. Kasano koma? Ket naranggas ti pamiliayo. Saanak met a naranggas. Isu ngarud a no mabalin ket agtinnulongta a dua. Ania ti aramidenta, Max? Umuna, agsinningedta tapno mapunas a mamimpinsan ti butengmo kaniak. Mabalin? Ikarik, saanka a dangran. Agpanunotak pay, Max. Sapay koma ta makapagpanunotka, Rhea. Mayat ti tarigagay ni Max para iti puliyo ken iti pulida. Nagmayat koman no pudno dayta a tarigagayna. Agduaduaka kadi pay laeng? Panagkita ket napudno met iti ibagbagana. Kasano no saan a pudno? Isagmakko kadi ti kapuliak? Maysa laeng a kammalik, marpuog ti pulimi iti ima dagiti pulida. Ay, maamakak la ket ngarud iti ibagbagam. Ay, matikawak. Uray siak, matikawak met. Saan a rumbeng a ti pusok ti pagandarek, no di ket ti utekko, tapno saan a maisagmak ti pulimi. Bilibak ti panangipategmo iti puliyo. Saan a rumbeng nga isagmakko ida. Pulimi ti nakataya ditoy. Maawatak ti riknam. Adda kenka ti amin a pangngeddeng. Ammok a masiribka. Awan da Berto, isu a mapan mirippuogan ti alad a bato iti nagbabaetan ti masakupantayo. Nasayaat met, ngem ti laeng pamilia ni Berto ti pimmanaw. Sino ngay ti nangsandi kenkuana iti kaawanna? Amangan no nakapkapsut ti simmukat kenkuana. Nalaka a rippuogan ti alad. Lumas-odtayo, ket agawentayo ti dadduma a masakupanda. Namnamaek nga agballigikayo, ta awanen daydiay a Berto. Maabakyo la ketdi ida. La ketdi. Rumaotkami apaman nga agsipnget. Saankami met a maturog a babbai. Masapul nga agkaykaysakami a mangkiddaw iti panagballigiyo iti ranget. Pagsaganaek dagiti kakaduak. Agballasiwkami iti nagbaetan a karayan. Sige, Ponso. Namnamaek nga iyawidyo ti balligi. Apay a dika makaidna, lakay? Adda kadi parikut? Adda kaduatayo a nakapan iti adda signalna. Inyawagda nga adda kano espia a nangibaga a rumaut kano dagiti kabusor idiay puroktayo. Ania? Inggarawda manen ti kinaagumda? Rumautda manen? Nakasagana kano met amin nga agwanwanawan. Maitimbreda kadagiti dadduma babaen ti tali a nakakabit kadagiti agduduma a kaykayo. Dagiti pagilasinan no adda umasideg a kabusor? Wen, baket. Inyawatmi amin dagidiay sakbay a pimmanawtayo idiay. Insurok kadagiti kakadua ti aramidenda no adda peggad. Sapay koma ta saan nga agballigi dagiti managdakdakes. Sumungsungad pay laeng dagiti kabusor iti karayan, ammon ti parawanawan ti aramidenda. Agkuti dagiti tali. Kasano no agkuti dagiti tali no agangin? No mayangin ti tali, sumurot ti tali iti papanan ti angin. Sabali met no adda peggad, ta maguyod a kasla maipalsiit ti tali. Madlaw met ti parawanawan. Pagilasinan dayta nga adda kabusor. Rhea, apay a kasla madanaganka? Impadamagda ken ni Ama a rumaut kano ti kapulian ni Max idiay purokmi. Ania? Talaga kadi a dakes ti kapulian ni Max? Wen gayyem, agumda la unay. Ti kayatda ket isuda laeng ti agbiag idiay lugarmi. Kasta kadi? Isu met la gayam a kabutengmo la unay ni Max. Diak ammo no ammo ni Max daytoy a mapaspasamak idiay lugarmi. Masapul nga ipakaammom kenkuana ti mapaspasamak. Nalabit nga ammonan. Karbenganna a maammoan. Innak ibaga kenkuana. Sige. Dinardarasnan ti napan iti ayan ni Max. Imposible a saan nga ammo ni Max ti mapaspasamak idiay lugarmi. Max, ammom kadi nga agdandanag ni Rhea? Ta rumaut kano ti kapuliam idiay purokda. Ania? Agpayso kadi ti imbagam? Kasano koma nga ammo ni Rhea? Adda kano nangyawag iti amana. Ay, delikado ngarud manen no rimmautda ama iti purok da Rhea. Masiguradom kadi a mangabak ti puliyo kontra kadagiti puli ni Rhea? Namin-adun a rimmaut ti idauluan ni ama, ngem kanayonda nga agawid a naksayanda. Nalalaing ti puli da Rhea. Apay ngarud a kanayon a rummaut ti kapuliam? Diak man ammo ken ni ama. Saan a madidigra, uray kanayonda a mabawasan. Kayatko a makasarita ni Rhea. Agpayso kadi ti imbaga ni Elsa? Kasano nga ammom? Ket adayotayo met. Adda nangyawag ken ni ama. Adda nakapan iti adda signalna. Ladingitek ti mapaspasamak iti lugartayo. Sigurado nga adda manen Marsing iti pulimi. Madanagan unay da ama. Amangan kano no makalas-ud da tatangmo iti masakupanmi. Sapay koma ta saan. Oh, ania ngata ti maaramidak tapno mapasardeng dayta a ranget iti nagbabaetan ti pulitayo? No adda la koma maaramidanta. No apay ngamin met dayta a clan war a dinakkelan ti pulitayo. Saanko a pulos nga annugotan dayta. Diak kayat ti ranget. Idandanagak dagiti kakasinsinko idiay purokmi. No kayat koma ti pamiliak, ket umakarkami met a kas iti inaramid dagiti dadakkelmo. No makaumayda met ditoy, amangan no dakami ti pagpupudotanda. Ayan ti kakaduayo, Ponso? Apay ngay a bimmassitkayo? Wah, kasano a napasamak daydiay? Umas-asidegkami pay laeng, ket pinasabatandakami iti adu a pana. Ania? Kayatmo a sawen, awanen dagiti dadduma a kakaduatayo a napan nakiranget? Wah, masapul a sublianmi ida idiay karayan. Saanmi ida a naala, ta adu ti nangkamat kadakami. Kayatmo a sawen, naabaktayo manen? Oh, agsakit ti ulo kadagidiay a puli. Kasano ngata a rippuogen ida? Adda ngata anteng-anteng dagidiay a puli. Apay a saanda a maabak? Dayta met ti atapko. Addansa nga agpayso anteng-antingda. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gurang-gura. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakapungtot ni Ponso gapu ta naabakda a rimmaut, ket nasugatan pay daytoy. Naragsakan met ni Berto idi nadamagna a saan a nagballigi dagiti kabusorda. Idi nakaawid ni Max, insingasingna kadagiti dadakkelna a sardengandan ti ranget ket makikappiada koman. Nagpungtot ngarud ni Ponso ket pinapanawna ni Max. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gurang-gura. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Baliktad ti tagtagainep. Diay nakita matultulonganna, parparigatenna ti kayat a sawen daydiay. Kasta ngata? Wah, sinalbagto met daydiay a nabiag. Dina ket kayat ti agsanay a kas mannakigubat. Kayatna ketdin ti kunana a panagturposna. Dayta ngarud ti pakasuronak. Di pay makatulong. Hay, kasano pay a maibales dayta a nagbanagam? Kasdiay met ngamin daydiay a sinalbag. Wah, makapadismaya. Lalaki pay met ngarud. Diay met maysa nga anakta. Napasag a ditay pay ammo no asino ti nangpasag. Hello? Asinoda kadi? Naaksidente ni Max. Nadungpar kano iti motor. Impan kano ti pulis idiay ospital. No adda wayayo ken ni Elsa, inkay man bassit kitaen. Adda nasken ngamin nga aramidek. Ania nga ospital, ma'am? Idiay kano General Hospital. Basta mapankayo idiay. Masiguradok nga awan ti kaduana idiay. Sige, ma'am. Agpakadaak pay kada ina. Sige, Basang. Dakayo pay la ti makaammo kenkuana. Kaasi met. Wen, ma'am. Awagak ni Elsa, ta agkitakami idiay ospital. Ania kadi ti napasamak, Max? Iti met pedestrian lane ti nagnaak. Agdardarasak tapno saanak a maladaw iti trabahok. Dinalaposnak ti nakamotor. Nakitam kadi ti plate number ti motor? Innala ti pulis a nangtulong kaniak. Nagkari a makaammo kano iti pannakaospitalko. Ania kadi ti nadangran kenka? Daytoy imak. Simentuenda kano no madamdama. Adda fracture-na. Kasanoka a makatrabaho idiay fast food? Wen ngarud, nagmalas metten. Sa pay dandanitayon agturpos. Adu manen ti babayadantayo. Ammom kadi no asino daydiay nakadalapos kenka a motor? Saan. Ngem kuna ti pulis a nangato kano ti adalna. Nagalis laeng ti kalsada. Isu a dina siguro nakontrol ti motorna. Imbag man ta addakan ditoy ospital. Ayan ni Max, grabe kadi? Saan met ketdi. Adda nadangran iti imana. Simentuanda inton madamdama. Innak gumatang iti inreseta ti doktor. Ken diay aramatenda a mangsemento iti imana. Inted kadi ni Max ti paggatangmo? Wen. Inted kano ti nakadalapos kenkuana. Rumbeng laeng a diay nakadalapos ti aggastos kadagiti amin nga agas ken bill iti ospital. Wen met kano, sidadaan met diay nakadalapos. Ala, kuyogenka a mapan gumatang iti agas. Inta ngaruden, nagtungtongta metten ditoy dalan. Intan idiay butika. Adtoyen dagiti impagatang ti doktor. Saan kadi pay nga immay? Saan pay met. Madamdama siguro. Naut-ot kadi dayta na-fracture nga imam? Naut-ot unay itay. Ngem adda injection nga intudokda. No siak, kabutengko ti injection. Agkidemak, tapno diak makita nga itudokda kaniak. Naospitalka kadi metten? Saan pay met. Idi nagpabakunaak. Ilaylayatda pay laeng ti injection ket agkidemakon. Ha? Takrotka met gayam. Maymayat a no kitaem no sadino ti pangitudokanda. Immawag ti maestra da Rhea. Naaksidente kano ni Max nga anak ni Ponso. Kasanon ti anak ti kabusor? Maammoanta inton sumangpet ni Rhea. Sadino kadi nga ospital? Grabe ngata ti napasamak kenkuana. Idiay kano met General Hospital. Mapanakto man met idiay. Innak kitaen ti kasasaad ti kabusortayo. Adda kadi guram idiay tao? Awan basolna, saan kadi? Awan gurak Nangruna ket tinulonganna ti anakta idi naigalis iti bus. Mangrikepakto, ta umayak met. Wen a, ta inta met kitaen ti kabusor a nagbalin a gayyem ti anakta. Tata Berto, Nana Melba. Oh. Apay a kasla nakigtotka, Barok? Saankami a kabusor. Kumustaka, Barok? Dimo kadi nakita ti limmabas a motor? Apay a dinalapusnaka? Pedestrian lane met ti ayanko, Nana. Agdardarasak ta maladawak idin iti trabahok. No maminsan nga agdardarastayo, kumitatayo iti kanawan, ngem ditay kumita iti kannigin. Isu a mapasamak ti aksidente. Agpayso dayta, Tata. Kimmitaak iti kanawan, ngem saanak a kimmita iti kannigin. Adu ti kasdiay, Barok. Dida kitaen ti agsinnumbangir sakbay a bumallasiwda. Kasta ti napasamak kaniak, Nana. Ita, nasementon ti imak. Diak payen makatrabaho. Imbag la ketdi ta ima laeng ti nadangran. No ngay ti ulom? Adun ti immay nangagas kenka, ngem kumuttongka met latta. Didaka met maagasan. Oh, inutilda amin. Awan pay kagunggonada a herbolario. Basol dagiti kabusor. Maamak payen dagiti nabatbati a mannakigubattayo a rumaut. Dagiti makuna a maingal nga immuna iti sango idi rimmautkami ti naudatal. Dagiti adda iti udi ti nakalasat. Nagsanodda idi nakitada a napana ti imam. Nagsanodak met idi nakitak a napasag dagiti kakaduak. Maladingitanak iti napasamak kadagiti kakaduatayo. Dakkel ti pukawtayo iti daydiay nga irarautmi. Uray koma met no saan a kasdiay ti anakta. Kaykayatna ti agyan idiay siudad, ngem ti tumulong kadagiti kapulianna. Kumusta ta imam, Barok? Idi inyawag ti pulis kaniak ti napasamak kenka, awanak ditoy. Dayta ti imbaga ni Rhea, ma'am. Imbag ta immayda ken Elsa. Didak binaybay-an. Sapay koma ta dakayo ken ni Rhea ti mamagkappia kadagiti puliyo. Sapay koma, ma'am. Nasayaat ti pamilia ni Rhea. Immay pay dagiti dadakkelna idiay ospital. Kasta kadi? Ti la ngarud dadakkelmo a ti parikut. Wen ngarud, ma'am. Inton agturposkami, agawidak idiay lugarmi, ta allukoyek ida a makikappia. Wen koma, tapno makarikna met ti kapulianyo iti kappia, saan la a gubat. Dayta ti tarigagayko, ma'am. Ti kappia idiay lugarmi. Kablaawankayo iti panagturposyo a tallo. Kablaawankayo a tallo nga aggagayyem. Agyamankami unay kadakayo, Ama, Ina. Agyamankami unay kadakayo, Nana, Tata. Agyamankami, Nana, Tata. Uray awan ti immay a nangkuyog kenka, Barok, saanka nga agliday, ta nakaturposka latta. Ti nasken ket naawatmo ti diplomam. Wen, Tata. Awan nakaumay, ta dida ammo nga agturposak. Masakit ni Ama. Saan met a mapanawan ni Ina. Ita ta nakaturposkan, ania ti aramidem, Barok? Mapanko ipakita ti diplomak kada Ama. Kalpasanna, allukoyek ida a makikappia, Tata. Sapay koma ta agballigika, Barok. Nagawidka met, sika, Takrot. Dikayo kadi maragsakan ta nakaturposak, Ina? Adtoy ti diplomak, o. Matulongan kadi dayta a diploma ti sakit ti amam? Saan kadi a maymayat no ibalesmo ti napasamak kenkuana? Ubingak pay la idi, nakirangrangeten da Ama. Manon ti napukaw a kakaduana. Ita, masakiten gapu iti dayta a ranget. Isu ngarud a sika koma ti mangituloy. Naawatam! Saankayo kadi a masayangan iti biagko, Ina? Kasanon no siak met ti mapasag? Wenno kas ken ni Ama a mapana ket in-inut a kumapsut? Ha? Dinak man isuro. Kaad-adu pay lat' nakanko a bagas ngem sika. Kayatko ti maaddaan iti pamilia. Ngem diak kayat a mapasagda iti gubatan. Kasta ti panangipategko iti pamiliak, Ina. Apay, siak, dikay kadi impateg? Panangipateg kadi ti ibaon ti anak a makigubat? Saan a kasdiay ti nagbanagan ni Ama no saan a gapu iti gubat. Ti diplomak, Ama. Maysaakon a maestro. Saan kadi a maymayat no sika ti mangidaulo iti mannakigubattayo? Tapno matay wenno mapanaak met a kas kadakayo, kasta kadi, Ama? Akinputot kadi kenka? Ta apay a nakaro ti takrotmo? Saan a kinatakrot ti mangbirok iti kappia para kadagiti patpatgen iti biag. Ania ti kayatmo a sawen, takrot? No maaddaanak iti pamilia, diak kayat nga agbiagda iti buteng. Iliklikko ida iti pakatayan wenno pakadangran. Isu kadi a nagawidka tapno ibagam dagita? Kayatko a makikappiatayo tapno agbiagtayo a natalinaay, Ama. Nawaya nga awan kabusor ken awan pagbutbutngan. Maallukoy ngata ni Max dagiti pamiliana a makikappia. Diak mamati a makikappia daydiay a tao. Nakiteng ti panagpampanunot daydiay a nabiag. Saan ngata a maay-ayo da Ponso no makitada ti diploma ti anakda? Dita ammo, baket. Maammoanta dayta inton agsubli idiay siudad ni Max. Ikararagtayo ti panagballigina tapno makaginawatayon. Tapno awanen ti gubat. Sapay koma a ta matignay ti puso da Ponso. Nagmayat koma no kasta ti mapasamak. Adu ti makagin-awa. Nagsubli idiay siudad ti anakta. Maysa gayamen a maestro. Putotko kadi daydiay? Pinanunotmo kadi nga immuna ti insawangmo? Apay, adda kadi sabali nga asawak, Ponso? Awan darami a takrot. Maingel ken naturedkami. Mangibabain iti puli. Makapainsulto met ti saom. Inton kuan, pinanawanka. Makapasuron. Papanam koma. Huh? Nagadu met a babbalay ditoy masakupantayo. Kunak la ketdin no mapanka met idiay siudad. Ha? Saan. Ngem no labsem ti agsao ket makapainsulto. Amangan no panawankan. Masuronak la ngamin iti kinatakrot daydiay a bakla. Kumusta ti panagawidmo? Natangken ti ulo dagiti dadakkelko. Diak mabaw-in ida iti kapanunotanda. Saanka a maawanan iti namnama. Diay ketdi panag-review-tayo ti panunotenta. Tapno naan-anay ti panagbalinta a mannursuro, Max. Imbag la ketdin, ta addaka a mangan-andingay kaniak. Nangruna no kastoy a maawananak iti namnama gapu iti ugali dagiti dadakkelko. Saanka a mabalin a baybay-an iti kastoy a kasasaadmo, Max. Agyamanak unay kenka ken iti pamiliam. Nasingpetkayo. Kayatko koma met a kasta ti pagbalinan ti agbalinto a pamiliak. Nasingpet. Saan a mannakiriri. Mapanak sa met idiay siudad. Ta innak man kitaen no ania ti ar-aramiden ni Max. Ania ti aramidem no adda kaduana a babai? Ha? Amangan pay ketdi no dayta a babai ti makagapu. Isu a dina kayat ti agyan ditoy lugartayo. Sige. Ammok a nalaingka nga agaramat iti balisong. Iwekwekmo ti balisong iti asinoman a kaduana a babai. Matungpal, Ponso. Dayta ti kayatko a mapasamak iti asinoman a babai a manglapped iti tarigagayta. Ti mangidaulo iti kakadua a makiranget. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gurang-gura. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gurang-gura. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Sige. Ammok a nalaingka nga agaramat iti balisong. Iwekwekmo ti balisong iti asinoman a kaduana a babai. Matungpal, Ponso. Dayta ti kayatko a mapasamak iti asinoman a babai a manglapped iti tarigagayta. Ni Max koma ti mangidaulo iti kakadua a makiranget. Amangan no dayta ket ti makagapu, isu a dina kayat ti makiranget. Lapdan siguro ti babai. Nalabit. Kunana ngamin a dina kayat nga agbiag ti pamiliana iti nariribuk a lugar. Ala, inkan. Ket sapay koma ta agballigika iti panggepmo. Ammom met ti address ti boarding house-na. Asideg kano iti unibersidad. Nalaka laeng a sapulen. Nalpas met laengen ti review-tayo. Sapay koma ta makapasatayo iti eksamen a tallo kada Max. Sungbatam siguro ni Max kalpasan ti exam-tayo, ania? Dakamin, ngem sekreto pay ti amin. Ania? Agayan-ayaten ti agkabusor. Ngem, friend, ti parikut, palubosannakayo kadi dagiti dadakkel ni Max? Sigurado a dida kayat. Agkallaysakaminto iti sekreto tapno dida kano maammoan. Ita pay laeng, kablaawankayo. Sapay koma ta dakayo ti mamagkappia kadagiti kapulianyo. Wen gayyem, saanmi a kayat a mabangonan ti pamiliami ti gurang-gura. Daytoyen ti unibersidad a nagturposan ni Max. Ti laeng boarding house ti sapulek. Adu met dita ti mabalin a pagdamagan. Magnaak iti aglawlaw ket birokek ti boarding house. Magnaak iti asideg ti restaurant. Nalpasen ti eksamentayo. Nabayagtayon nga agkuykuyog, ngem dikay pay nakadanon iti boarding house-ko. Iyawisko ti ipapantayo idiay. Adda kadi makan idiay? Mabisinakon. Agpa-take out-tayo a, ta diak pay nakaluto. Adda met malabasantayo a restaurant? Mapanta kadi iti boarding house-na, Elsa? Diak pay nakita ti boarding-na. Kasano a makitam no dita met mapan? Intay ngaruden. Dumagastayo laeng iti restaurant, ta agpa-take out-tayo iti makan. Max! Makitayo kadi ti masabatayo? Oh, makapungpungtot ti itsurana. Ha? Ni Ina. Aglisikayo, saanyo nga asikgan. Ha? Agyankayo ti likudak. Ina, nakaumaykayo ditoy siudad? Asino ti kaduayo? Dagita kadi a babbai ti makagapu. Isu a dimo kayat ti agtungpal iti bilinmi ken ni amam. Nasayaatda a tattao, Ina. Idi napadungparanak, isuda ti nangtulong kaniak. Napadungparanka? Ha? Talaga nga awan ammom. Ammom a landok agpadungparka. Aksidente ti napasamak, Ina. Awan ti mapasamak nga aksidente no alertoka koma. Pangaasiyo, Ina. Saankay koma nga agpungtot ditoy. Intay man laengen iti boarding house ko. Ha? Kakaduam kadi dagita a babbai iti boarding house mo? Ay, saan, Nana. Agkakaadalankami laeng. Ha? Sige, panawankayo pay. Rhea, intan gayyem, pumanawtan. Grabe ti ina ni Max. Kasla adda iti gubatan. Kasla kabusorna amin a makitana. Nagkintayagak itay makitak. Amangan no mabigbignak. Ania koma no mabigbignaka? Ania kadi ti namnamaem nga aramiden ti maysa a mannakigubat no makitana ti kabusorna? Ngem saan a kabambantayan ditoy, tapno maaramidna ti kayatna nga aramiden. Uray, natured daydiay a Nana Lisa. Naunget ken naturay. Uray saanmo nga ibaga. Madlaw iti tigtignayna itay, kasla kumilaw a leon. Adda idiay siudad ni Nana Lisa, Ama, Ina. Nakakitaam, anak? Iti asideg ti pagadalan, Ina. Nagkukuyogkami kada Max ken Elsa idi nasabatmi. Kasla kumilaw a leon a kuna ni Elsa. Agridamkayo. Amangan no adda kaduana ket sinurotdaka iti nalimed. Saanak a nagdiretso ditoy, Ama. Napanak pay nga immuna iti CR. Sinukatak ti badok, ta amangan no adda nalimed a mangsursurot kaniak. Nasayaat ti inaramidmo. Masapul nga agsiguradotayo tapno saantayo a maisagmak. Awan pay ti rumrummuar. Nangruna kenka, Rhea. Nakitana a kaduam diay anakna. Nagamakkami ken ni Elsa itay. Pimmanawkami a dagus. Husto ti inaramidyo. Dayta kadi ti pangngeddengmo? Talaga a dimo kayat nga idauluan ti kapuliantayo? No umayak idiay, pagadalan ti kiddawenmi kadagiti agturay a maipatakder tapno isuromi dagiti ubbing. Didan sumalog iti baba ta adayo. Kaasida met. Saan a dayta ti kayatko a mangngegan. Ti mangidaulo ti kasapulak tapno datayo latta ti mabigbigbig a naturay. Ladingitak, Ina. Awan iti bokabulariok ti makigubat. Kappia ti kayatko. Awananka iti bain. Saankan nga um-umay idiay lugartayo. Siak ngarud ti mangidaulo iti kapuliantayo. Ha? Awan pay serbim. Saan koma, Ina. Amangan no mapasamak met kadakayo ti napasamak ken ni Ama. Dinak diktaran, sika nga inutil ken takrot. Masapul a datayo ti mabigbig a naturay. Ngem awan met tulangmo. Ha? Talaga a masuronak! Saan kadi pay nga agawid diay anakmo? Dimo namnamaen pay dayta, Ponso. Isu a siakon ti mangidaulo iti kapulianta. No kinabaelan ni Gabriela Silang, siakto ketdin. Oh. Awan kagunggonana nga adda makuna nga anak a lalaki, ta awan met serbina. Nasaomon, kayatna ketdin a pagkapiaen ti agkabusor a puli. Ha? Pagadalan kano ti kayatna a maaramid ditoy, ket isu ti maysa a manursuro. Pagadalan ken manursuro? Ania ngay ti pampanunotem? No maaddaan iti pagadalan, mayatsa met a denggen a mannursuro ti anakta. Ponso! Congratulations! Nakapasakayo a tallo. Makitayo kadi ti naganyo iti bulletin ti pagadalan? Nakapasatayo a tallo. Mabalintayon ti mangisuro. Nagmayat koma no adda pagadalan idiay lugartayo, ket datayo ti kaunaan a mangisuro. Mayat dayta a napanunotmo. Adu ti am-ammok nga opisiales. Iyumanko ti maipapan iti pagadalan iti lugaryo. No maaddaan iti pagadalan idiay lugaryo, sigurado nga agkasapulanda iti manursuro. O, idiayak metten a mangisuro, a. Wen a, tapno saantayo nga agsisina nga aggagayyem. Ita met laeng, iyumanko kadagiti maseknan ti maipapan iti pagadalan iti lugaryo. Dakkel nga utangmi a naimbag a nakem kadakayo ti amin, ma'am. Para iti pagsayaatan ti kaaduan daytoy. Isu nga aramidek ti amin tapno maipatakder a dagus ti pagadalan idiay lugaryo. Rhea, agkallaysata koman tapno awan makapagsina kadata. Sige. Umanugotak. Ket no malpas ti maar-aramid a pagadalan idiay lugartayo, idiayta koma met a mangisuro para kadagiti kalugarantayo. Dayta met ti kayatko, tapno didata mapagsina da ama ken ina. Nadamagko a saanda unayen a rumaraut, ta nakapsut dagiti mannakigubatda. Napigpigsa ti mannakigubatmi. Naidalitsa kanon ni ama, ken nakapsut ni ina a mangidaulo. Dida kayat ti mapan rumaut no ni ina ti mangidaulo. Nabasa ti diaperna, isu nga agriri. Pilio dayta nga anakta. Addan sa ket luklukona no dumakkel. No makita da ama ken ina ti apokoda, ania ngata ti mariknada? Sapay kaing-ingas kano unay ni amangmo ti ubing. Dayta ti kuna ni ama. Mapantayo kadagiti dadakkelmo idiay lugartayo inton bigat. Ta nalpas kanon ti pagadalan. Agdiretsotayo idiay balayyo nga umuna. Ta amangan no saan a nasayaat ti aramiden da ama ken ina kadata. Apay nga innalam ti ladawan ti anakta? Inton sumangpettayo, ipaw-itko ti ladawan ti ubing kada ina. Ibagak nga isu ti apokoda. Ania kadi dayta nakasubre nga iggemmo? Inted met ti maysa nga ubing. Adda kano nangted kenkuana? Kitaenta man. Lukatam man ngarud ta kitaenta. Ha? Nagguapo met nga ubing. Apay a kasla kaing-ingas ti ladawam idi ubingka? Diay ngay nakadulin iti baul. Kitaek man. Wen nga agpayso. Ay, basaem man ti nakasurat iti likod. Ala ngarud ta basaek. Ama ken ina. Daytoy ti umuna nga apokoyo. Ha? Anakmi ken ni Rhea nga anak da Tata Berto ken Nana Melba. Agkappiatayon tapno makitayo ti apokoyo. Oh. Kaing-ingas la unay ti ladawanko Idi ubingak ti ladawan ti ubing. Ha? Nagasawa gayam diay anakta ken anak ni Melba? Ay, Poncio, kayatko a makita ti ubing. Inaugurasion ita ti pagadalan. Mapantayon. Pagsawendata idiay, ta duata a kangrunaan a mannursuro no aglukat inton panagseserrek. Adu la ketdi ti umay a tao. Damo ngamin a manglukat. La ketdi a. Ta magagaran met dagiti tattao a maaddaan iti pagadalan ditoy lugartayo. Saanen a mabannog a magmagna dagiti ubbing a sumalog a mapan idiay pagadalan. Naragsakka kadi, darling? Unay-unay. Tallotayo kada Elsa a mannursuro ditoy lugartayo. Adu la ketdi ti tao a tumabuno iti inaugurasion ti pagadalan. La ketdi. Adu ti maragsakan ken magagaran a maaddaantayo iti pagadalan ditoy. Dakkel kano a selebrasion ti maangay dita kaipatpatakder a pagadalan, Ponso. Adda kano umay nga opisyales? Ikarigatak ti mapan. Kayatko met a makita ti pagadalan. Adda siguro idiay ti apoko ta. Ay, sigurado a. Ta da Max ken Rhea kano ti maestro ken maestra idiay. Sigurado a mapan amin idiay ti dua a puli. Adu kano pay ti opisyales nga umay tumabuno. Kaunaan a pasken a maangay ditoy kabambantayan. Ala, agsaganata ngaruden. Adu la ketdi ti tao idiay. Agyamankami unay iti kaaddayo, kabarangayan. Ita ta addan pagadalan ditoy lugartayo, ditoy nga agadal dagiti annaktayo. Isurotay koma kadakuada ti panagkakappia. Awan ginnura, awan apa, tapno agprogreso ti barangaytayo. Agtitinnulongtayo para iti nasayaat a masakbayan dagiti ubbingtayo. Maymaysatayo koma amin. Awan koma ti riri. Awan ti rangat. Ay, no. Kaykaysatayo para iti kappia. Kasta ti kayatmi ken ni Max. Mangisurokami a dua ditoy lugartayo. Adda met kaduami a gayyemmi. Isu ni Elsa. Naragsakak met a makipulapol kadakayo, kakabsat. Namnamaenyo nga agtinnulongkami a mangpasayaat iti masakbayan dagiti ubbing ditoy lugaryo. Oh, Lisa. Apay a tumalangkiawka? Dika ket agdengngeg iti ibagbagada. Ketketaek ngarud no asino ti nangsaklot iti apokota. Sigurado a no saan a ni Berto, ni Melva. Ala, kitaem ngarud, bareng masarakam. Ta umasidegta iti ayanda. Ay, nakitakon. Ay, nakatugawda iti daydiay a banda. Adda saklot ni Berto nga ubing. Ken rayray-awen met ni Melva. Ala ngarud, mapanta iti ayanda. Sige. Ay, ay na, ha? Nagmayat ti garikgik ti apokotayo a balayan. Ne, ay, dakayo met gayam a balayan. Agtugawkayo, ta adda pay met bakante a tugaw. Ay, agyamankami, ah. Ay na. Naabakka a balayan. Siak met ti kaing-ingas ti apokota. Saan met a sika a balayan. Ay, wen a balayan. Daytoy siguro sumaruno nga apokota, siakto metten ti kaing-ingasna. Masapul nga umayto met agpasiar dagiti annakta idiay balay a balayan. Ay, uray dakami, a. Umaykami met pumasiar a balayan. Ay, wen a balayan. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan Gurang-gura, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.